Go drop the video so una go hear the woman wey dey talk gon gon gon. Una go hear her voice as she dey beg her family, but I go talk over this one first. Make una no forget to subscribe, like and share. Wow, my people. Nigeria, Naija, this is the new one they dey do now o. If you dey go anywhere, they can kidnap someone. Na so they do for this woman o. It's so touching. I even dey cry. And she dey beg her family make their pikin make him run round o, make go collect money, find money. But thank God say they no kill am. But how many times we kidnap this? E fit happen to am again. Where they go get the money the second time or the third time? Eh, Nigeria. Even with the security, security even fit plan against you. Who know say you go somewhere? No people wey know you go tell them say, ah, this person dey here o. The woman dey beg say, I no wan die here o. They say am for Yoruba, mi ò fẹ́ kú síbí yìí o. Eh, Nigeria. If no be Boko Haram, no, na Fulani. If no be Fulani, na wetin they call them, my friend. Na wow. Herdsmen, yeah. Eh? You go party, you go enjoy. You, hey, na wow. Anyway, abeg, make una no forget to subscribe, like, and share. And for the new subscribers, wow, I appreciate you guys so, so much. And please be very mindful. Hello, sir. Hello? Hello? Hello, sir. Oya, talk to your pikin. Hello? Hello, mommy. Jumoke? Ma? Ó ti ṣẹlẹ̀, ó ti ṣẹlẹ̀. Okay, ma. Hello? Ṣé o gbọ́ mi? Mo ń gbọ́ yín, ma. Ó ń gbọ́, ó ń gbọ́. Ní gbogbo ibikíbi tó bá lè dé, tó bá lè sáré sí, bá mi lọ sí ọjà, kó bá mi bá ìyá Jùmáì sọ̀rọ̀, kọ́jọ, kó bá mi jáde kiri. Ní kí wọ́n sẹ̀, ẹ bá mi lo òkè ajé, ẹ bá mi jáde kiri, ẹ bá mi jáde kiri, ẹ má wò mí níran. Mo wà bí o. Níran. Mo wà bí o. Bàbá eégún wà bí o. Mo wà bí o. Mi ì fẹ́ kú síbi o. Lágbára Ọlọ́run. Ò ní kú síbẹ̀, ò ní kú síbẹ̀. Lágbára Ọlọ́run. Ò ní kú síbẹ̀. Ẹ bá mi lọ káàkiri, ẹ bá mi lọ bá ìyá Jùmáì, kí ìyá Jùmáì kó bá mi lọ káàkiri, ẹ bá mi lọ sókè ajé.